Aduh. Aduh, tenggorokan ini kok sakit kali ya. Permisi. Sakit apa kamu, teman? Aduh, aku batu. Batu. Ini ada obat. Minum ya, aku letak di sana. Ya udahlah teman, kayaknya aku butuh istirahat aja nih. Oke teman, kalau kayak gitu, tadi aku mau ngajak kau main, tapi karena kau sakit, ya sudahlah. Aku pergi ya. Ya udah, hati-hati ya. Baca. Aku sini mau nih. Saya tenggorokan. Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time. HP mana ya? Udah jam segini, kayaknya aku pergi main sama si teman nih. Aduh, kok badan aku rasanya nggak enak nih ya. Kayaknya aku harus lari nih, cepat sekawan biar cepat. Kenapa kamu bisa datang ke sini, teman? Bukannya kamu sakit? Sepertinya badan aku sudah baik kan teman. Tapi kok badan aku jadi aneh gini teman. Tapi kenapa kamu masih batuk, teman? Sepertinya aku tidak juga tahu teman. Kenapa badan aku aneh. Sepertinya dia membutuhkan ini. Ayo kita berikan. Katakan buka. Lebih keras. Ya. Aku sudah kembali seperti normal. Terima kasih teman. Dan terima kasih juga sudah menonton.